Hola, bienvenidos nuevamente a Ojos Rayados. Hoy les vamos a contar la historia de esta gatica que se llama Mía. Calculamos que ella tiene aproximadamente 2 meses y medio o 3 meses de edad. Fue abandonada hace un mes en la calle y lo que sabemos de ella es que ella junto a otro gatico, un hermanito, duraron 3 días o una semana en la esquina de una calle. De ahí fue adoptada ella y asumimos que el hermanito también, porque no se volvió a ver. Entonces, esta gatica fue adoptada por este hogar. Ya en los días posteriores va a ser llevada al veterinario para colocarle vacunas y muy pronto se le va a hacer la esterilización, se le va a operar, que es lo más sano que podemos hacer con estos gaticos, y es el objetivo de estos videos y de este canal, Ojos Rayados. Que tomemos conciencia de que la mejor manera de evitar que se reproduzcan los gaticos en la calle de manera irresponsable es que cuando adoptemos uno de estos gaticos no solamente nos limitemos a darle su comidita o a comprarle la arena, sino a esterilizarlos, vacunarlos para que ellos se acostumbren entonces a estar en el hogar, a no callejear tanto, para que evitar así peleas entre ellos con otros animales, a que sean atropellados por carros o motos, y a evitar que ellos se reproduzcan, porque al estar en la calle, sin estar operados, esterilizados, por eso es que pelean entre ellos, por eso es que quedan preñadas las gaticas, y este es el problema como tal, el motivo de que anden tantos gaticos abandonados en la calle, porque no tenemos la precaución de, entre los cuidados que le damos y el cariño que recibimos de ellos, no tenemos la precaución de operarlos y esterilizarlos a temprana edad. Entonces Mía, como les dijimos, calculamos tiene 2 meses y medio, 3 meses. La idea es que esté vacunada, que esté fortalecida, que se desarrolle otro poquito y de una vez sea esterilizada. Esa es la idea de esta adopción. Entonces sus dueños no son de acá de Valledupar, de hecho son de Bogotá, así que esta gatica, una vez que ya esté vacunada, se va a ir a Bogotá y muy pronto va a ser esterilizada, así que le dejamos la mejor de las suertes, y con este video espero que se inspiren a que también lo hagan, a que también adopten como un regalo, no solamente para darles a estos gaticos, a estos animalitos, una mejor calidad de vida y compartir todo el amor y todo lo que ellos nos pueden dar, sino que también los veamos como la bonita energía que ellos emiten, cómo nos pueden ayudar en nuestras casas, en nuestros hogares, con nuestros hijos, con nuestros abuelos, con nuestros papás, cómo disfrutan ellos de la compañía de estos hermosos animales. Así que los dejo con este hermoso video de la gatica Mía jugando. Recuerden, suscríbanse al canal, denle me gusta, déjenos sus comentarios, sus consejos aquí abajo, compártanlo en sus redes sociales para que esta comunidad crezca y podamos llegar a más gaticos, a no solamente salvarles la vida, sino a ayudarlos a que haya ayudarlos a que haya más amor, a que haya mejor calidad de vida, y lo mucho que el cariño de estos gatos y su energía nos enriquecen la vida. Hasta un próximo episodio.